Alhamdulillah, ada air sudah. Assalamualaikum sahabat-sahabat onlineku, apa kabar kamu semua? Saya harap kamu semua sehat-sehat saja. Oke, vlog saya pada hari ini adalah 2 hari tidak dapat upload video. Beginilah ujian ibu-ibu. Bila anak sakit kan, Kak Nga mula-mula sakit, lepas tu berjangkit pula dengan Amar. Amar demam. Lepas tu sudah 3 hari terbaring sejak, sudah makan ubat pun panas balik. Lepas tu okey sikit, panas balik. Jadi itulah ibu-ibu ni kalau anak sakit memang dia lebih fokus kepada anak-anak daripada benda-benda lain. Jadi itu yang paling penting kan, selain keluarga, anak-anak, suami kan. Jadi lepas tu diuji pula tiada air. Jadi macam mana mau buat vlog tiba-tiba tiada air. Mandi pun bercatuk-catuk air, mandi lagi kan. Lepas tu mau masak lagi, air minum lagi. Ya Allah, tiada notis. Sebab Selangor ni boleh dikatakan tiap-tiap tahun lah ada masalah pencemaran air. Sebab itulah, bila pembangunan makin maju, kilang-kilang pun makin banyak kan di negara kita ni kan. Itulah kadang-kadang ada orang yang tidak bertanggung jawab, buang sisa-sisa kilang di sungai apa semua kan. Jadi kira kita lah yang menjadi mangsa. Jadi itulah ujian dia. Saya tidak senang tidur, kira tidak cukup tidur lah, sebab pikir pasal anak yang tidak sehat, urus dia. Amar tidak mau makan tau. Jadi itu yang macam, ya Allah, makin kurus budak tu. Cakap nak makan tak? Cakap tak nak lah, ibu tak selera. Lepas tu makan nasi yang pejal tidak mau, bubur tidak mau. Jadi saya macam, kalau bab ni memang saya tegas lah. Saya cakap dengan dia, Amar nak sembuh tak? Kalau nak sembuh, kena dengar cakap ibu. Kena makan walaupun sedikit, makan ubat supaya dapat sekolah, supaya dapat main-main dengan kakak abang macam biasa. Amar ni lah anak yang paling lincah, yang paling petah bercakap. Dia lah yang kira Sifu lah dalam rumah ni, Sifu. Jadi tengok dia baru umur masuk 8 tahun, dia bercakap macam peguam. Jadi alhamdulillah Amar sudah makin beransur pulih. Sebab itulah seorang ibu kan dia degil, degil dia punya anak, dia punya ibu lagi kena degil juga, tegas untuk bagi dia sembuh. Jadi sudah makan ubat daripada kemarin, mandi. Saat dia panas saja saya bawa dia mandi. Sebab itulah tips untuk budak-budak yang demam. Kira-kira lah budak-budak ataupun orang dewasa, kalau rasa macam panas yang teruk tu kena mandi kerap. Mandi kerap. Sebab pengalaman yang mengajar saya juga. So dulu tahun 2009, anak saya nombor 3, Kak Su, yang twin tu, dia umur 2 tahun demam, okey. Anak yang sulung, anak yang kedua, tidak pernah sampai demam sampai kena sawan. Jadi tiba-tiba dia pingsan. Dia pingsan di belakang saya. Time tu saya memasak bubur. Saya ingat lagi masa tu. Bermuda lah katakan masa tu kan. Jadi masa tu kebetulan suami tidak di rumah, tengah time kerja. Saya memang masa tu panik lah sekejap, tapi tidaklah macam sampai saya kena histeria apa semua, tidaklah. Tapi terkejut tiba-tiba. Terus saya macam kredit pun habis masa tu, tidak dapat call suami. Pergi rumah kawan, ada jiran tu minta tolonglah call suami. Saya pergi call, suami balik mengejut. Lepas tu alhamdulillah masa tu ada juga orang yang menolongkan masa tu kan. Bawa pergi hospital Klang, ambil darah apa semua. Dokter cakap
ada tak sejarah sawan, tidak pernah. Tiba-tiba dia kena sawan macam gitu kan. Rupa-rupanya dokter cakap kalau tidak sejarah keluarga yang pernah kena sawan, ini disebabkan demam melampau, dia cakap. Macam dia kena lebih kurang macam radang apa tuh, dalaman itu terlalu panas, macam haba punya stroke haba macam itulah. So, tiba-tiba dia kejang apa semua kan, mata dia pun naik atas, mulut dia jadi pucat, sampai nasib baik di lidah dia tergigit masa tuh. Jadi masa tuh dia masih menyusuk lagi. Lepas dokter sudah kasih basah di satu badan kan masa tuh kan. Jadi disitulah pengalaman saya. Bila anak demam, saya mesti fokus. Jadi tidak mau macam, yalah kadang-kadang kita di manusia biasa, kadang-kadang kita macam terlepas pandang kan. Tapi sebagai seorang ibu, kita selalu belajar. Jadi bila anak demam, memang bab yang paling saya sangat-sangat tegas. Tidak mau makan, maupun merasa memuntah, memang ada sedikit rasa macam kita ni kejam juga. Tapi bila anakku sudah sembuh, baru diorang akan, oh patutlah ibu macam ni kan, supaya ibu nak kita ni cepat sembuh. Bila dia makan, mandi, makan ubat, alhamdulillah dia sudah makin membaik. Jadi air pun ada sudah. Hai ya Allah ya Tuhanku. Setiap tahun Selangor memang macam ni. Setiap tahun ada saja masalah, terutama sekali air. Daripada 2010 kami pindah di sini, di Klang nih, Taman Sentosa Klang. Masa tu kurang tidak masalah, masa tu masalah lah. Tapi bila makin maju pembangunan, bermulalah sikit-sikit air di stop sampai pernah kami nih berapa hari tidak air, sampai menunggu lori air datang membagi. Ya Allah ya Tuhanku, betul-betul macam ya Allah, berbaris sampai orang berebut tuh masa tuh. Ya Allah, itulah banyak kenangan pasal tidak air nih. Jadi itulah saja perkongsian saya pada hari ini, sahabat-sahabat semua. Sebab bila kita kadang-kadang tidak teraktif, mesti ada sesuatu. Saya akan selalu berkongsi di community YouTube, seperti channel. Di situ nanti sahabat-sahabat boleh nampak lah. Saya akan berkongsi di situ. Kalau ada yang nampak lah kan. Jadi itu sahajalah vlog saya pada hari ini, perkongsian saya pada hari ini. Sebab tips untuk sahabat-sahabat semua, kalau ada anak-anak yang demam melampau, bagi kerap mandi. Lepas tu kalau macam dia sudah makan ubat masih tidak pulih, pergi dekat farmasi, beli yang ada yang kapsul tuh, ada kapsul paracetamol yang kapsul, dia macam roket panjang, pergi jadi dekat farmasi. Itu masuk di dalam dia punya lubang itulah, lubang dubur dia, budak. Insya Allah dia akan cepat sembuh. Jadi itulah saya punya pengalaman saya. Oke semua. Terima kasih karena selalu setia menonton. Jaga diri semua, jaga kesehatan. Kalau ada anak yang sakit ataupun sendiri yang sakit, cepat-cepat pergi klinik. Ambil masa untuk diri sendiri untuk berehat, okay? Benda-benda lain kita boleh buat selepas sembuh. Okay semua. Assalamualaikum.